Шолбан Кара-оол принял участие и в региональной конференции «Единая Россия». На ней сегодня избирали руководителя регионального отделения партии. Итак, по результатам голосования лидером республиканских единороссов стал Сергей Сокол. На этом посту он сменил Сергея Мажарова, который руководил отделением партии последние несколько лет. Впрочем, задачи «Единая Россия» оставляет всё те же: решение социальных задач и курс на укрепление государственности. Смена политического руководства партии, по сути, старт подготовки к предстоящим губернаторским выборам в 23-м году. Для нас победа на выборах — это инструмент. Это инструмент для решения задач государственной важности, от обеспечения суверенитета и политической стабильности до повышения качества жизни граждан России и принятия социально значимых решений. Задача Хакасского регионального отделения партии — работа на благо жителей Республики Хакасия.